Loron di'ak ba maluk haree-na'in kanál YouTube live streaming Televizaun Timor Post. Hamutuk fali ho ha'u Novai Magno, ha'u-nia belun Inocêncio Maia, ne'ebé mak daudaun ne'e iha ona Aeroportu Internasionál Prezidente Nicolau Lobato Comoro Dili. No atu informa ba ita-boot sira kona-ba notísia ne'ebé mak triste tebes, liuliu ba família no mós governu. Ne'ebé mak daudaun ne'e ita hatene katak ita-nia governu hamutuk ho família mai simu mate isin husi traballadór ho naran Manuel Albuquerque, ne'ebé mak rona katak nia mate iha nasaun Koreia liuhusi servisu ne'ebé mak nia hala'o iha nasaun ne'ebá to'o hakotu iis, no daudaun ne'e nia mate isin mai ona iha Timor-Leste ho aviaun Aero Dili. Tanba ne'e ita-boot sira atu hatene kle'an liután informasaun klaru kona-ba mate isin husi traballadór ne'ebé mak daudaun ne'e to'o ona mai, mai ita bá akompaña hamutuk iha ami-nia live streaming. Di'ak, dala ida tan atu informa ba maluk haree-na'in kanál YouTube live streaming Televizaun Timor Post, ida-ne'e mak parte husi família ne'ebé hamutuk ho parte governu liuhusi Sekretáriu Estadu Formasaun Profisionál Empregu, SEFOPE, ne'ebé mak mai simu direta mate isin husi traballadór timoroan ida ne'ebé bá servisu iha nasaun Koreia, iis iha nasaun refere ne'ebé maka ita hatene katak mout iha tasi. Ita mós hatene katak traballadór ne'e moris iha loron 11 iha fulan Juñu iha tinan 1995. No nia hakotu iis iha loron 25 iha fulan Novembru iha tinan 2025. No daudaun ne'e parte husi família hamutuk ho governu mai simu direta mate-bian ne'ebé maka daudaun ne'e to'o ona mai, ne'ebé maka isin mate lori husi aviaun ho marka Aero Dili mai ona iha Aeroportu Internasionál Prezidente Nicolau Lobato Comoro Dili. Tanba ne'e ita-boot sira atu hatene kle'an liután informasaun klaru kona-ba prosesu husi mate isin iha Koreia mai to'o iha Timor-Leste ida-ne'e, mai ita bá akompaña hamutuk iha ami-nia live streaming. husu ba família sira, preenxe ida bele ajuda. Ha'u husu ba iha oin ne'e bele loke uitoan, família husi parte fora ne'ebá. Kone bele loke tan uitoan. Iya, kone família matebian nian. Ha'u konvida Diretór Jerál bele parte ini, gabinete. Ya, husu ba sira hotu ke muda tan uitoan ba. Muda tan uitoan. Agora ita bele hahú serimónia. Di'ak, ita minutu de silénsiu, hodi ita bele hahú serimónia termos ita husi governu ba iha família. Primeiru, ha'u-nia respeitu ba Exelentísimu Diretór Jerál Formasaun Profisionál Empregu, ha'u-nia respeitu ba Exelentísimu Xefe Gabinete Nasionál Empregu Estranjeiru, Xefe Departamentu, kolega funsionáriu sira. Ha'u-nia respeitu ba didu traballu husi Koreia. Ami husi governu nia sentidu kondolénsia profunda ba iha família. Di'ak, primeiru da ajenda, ita sei rona biodata husi matebian nian. Segundu, ita sei rona mensajen profunda husi governu, liuhusi SEFOPE, reprezenta Sua Exelénsia Sekretáriu Estadu, ita-nia dizima sei hato'o. I ao mesmo tempo entrega matebian ho nia dokumentus ba iha família. Kuatru, ita sei rona liafuan ida ka rua reprezentante husi família matebian. Di'ak, tama ba iha ajenda primeiru nian, ita sei rona biodata husi matebian. Biografia matebian. Biografia matebian Manuel de Albuquerque. Matebian Manuel Albuquerque moris iha munisípiu Ermera, postu administrativu Letefoho, suku Haupu, aldeia Rio Mori, iha loron 11 fulan Jullu, ne'ebé ho grasa Maromak nian no esforsu sira ita ema nian, hetan fali matebian nia isin iha loron 19 fulan Dezembru tinan 2025. Adeus, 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 matebian Manuel de Albuquerque. Husi família boot SEFOPE, ami hato'o ami-nia sentidu kondolénsia profunda ba família enlutada. Di'ak, ida-ne'e maka biodata husi matebian nian. Tuirmai ita bá tama iha ajenda daruak nian, ho respeitu konvida Diretór Jerál Formasaun Profisionál Empregu, reprezenta ita-nia Sekretáriu Estadu. Tempu na fó. Obrigadu oportunidade lori Exelénsia Sekretáriu Estadu SEFOPE, ho ninia estrutura SEFOPE, funsionáriu SEFOPE tomak, hakarak hato'o sentidu kondolénsia, sentimentu tristeza ne'ebé kle'an ba família matebian alin Afonso Amanuel Albuquerque. Ita la espera akontesimentu sira hanesan ne'e akontese iha sira-nia fatin. La'ós família mesak lakon ema di'ak ida, joven di'ak ida. Maibé SEFOPE mós lakon ema di'ak ida, joven di'ak ida ne'ebé ita fó esperansa ba nia atu sai erói foun ba ita-nia nasaun, no mós ba ninia família rasik. Tanba ne'e maka SEFOPE sente mós lakon boot ba ninia joven di'ak ida ne'ebé ita fiar nia, Estadu, governu haruka nia ba servisu iha ninia rai, ho objetivu ida bele kontribui ba dezenvolvimentu ekonómiku nasaun nian. Maibé Maromak nia planu oin seluk, saida mak ita-nia hakarak, Maromak deside oin seluk. Maibé ne'e realidade ita tenke simu, mezmu ita triste tanba lakon ita-nia oan, ita-nia aden, ita-nia sobriñu, ita-nia oan, Manuel Albuquerque nia isin, maibé ita fiar katak ninia espíritu nafatin hamutuk ho ita, nune'e nia nafatin fó forsa ba ita, i ita mós la haluha ninia esforsu sira ne'ebé nia halo ba família ninia di'ak, no mós ba nasaun nia di'ak. Ita-nia alin ida-ne'e bá servisu iha Koreia, hanesan ohin nia biografia temi, katak hahú iha 2022. No mós nia lakon nia vida iha dia 25 de novembro de 2025, Maromak tulun ita, matebian. Todos ne'ebé autoridade sira halo iha Koreia, no mós instituisaun governu SEFOPE halo, i ita-nia alin ita bele hetan fila fali, lori fali mai ita-nia rai, ita bele halo tuir ita-nia tradisaun Timor. Dala ida tan, prosesu sira-ne'e la fasil. Ohin ami bele lee uitoan ho adidu, fatin ne'ebé ita-nia alin ne'e mout, dook tebetebes husi sidade Seoul. Atu bá iha ne'ebá presiza ró, presiza aviaun, kareta mós tula ba ró, mak foin to'o fatin ne'ebé ita-nia alin hetan dezastre. Tanba ne'e mak prosesu dook, naruk uitoan, ne'ebé grasa Maromak nian, ita bele hetan fali ita-nia alin simu mate, to'o mai família nia liman, nune'e bele halo nia tuir tradisaun ita Timor. Ita agradese ida-ne'e. Dala ida tan, lori SEFOPE tomak nia naran, hato'o sentidu kondolénsia, triste, ba família alin Manuel Albuquerque ninian. Ita sente lakon duni tanba ita fó fiar, fó esperansa katak nia joven produtivu ida, nia bele kontribui buat balun, buat barak ba ita-nia nasaun, liuhusi ninia família. Ha'u fiar ninia direitu tomak tanba ita-nia alin ne'e sei servisu ho sistema, ne'ebé ninia direitu tomak ema sei la haluha, prosesu hotu-hotu sei halo, tuir ita-nia adidu, no mós embaixadór, ho alin ninia patraun rasik, prosesu hotu-hotu sei halo, to'o tempu ruma sei to'o iha família nia liman. I ami SEFOPE mós, sei Xefe gabinete sei entrega hela foto ba iha família matebian. Adidu traballu sei entrega hela ai-funan ba iha família. Diretór sei entrega hela lilin ba iha família. Di'ak, tuirmai ita sei rona. Oh, deskulpa, iha ne'e, ita-nia mister ne'ebé mak hanorin Manuel, ohin loron Manuel hatene lian Koreia, bá servisu Koreia, nia ho ninia estudante sira sei fó hela ninia estudante. Di'ak, tuirmai ita sei rona liafuan ida ka rua husi reprezentante matebian. Tempu no fatin. Di'ak, obrigadu ba Dina no tempu tomak. I primeiru, agradese ba Na'i Maromak. I agradese ba lulik no natureza iha rai doben ida-ne'e. I ba di'ak tomak, i respeita mós ba funeral, respeita ba xefe gabinete, respeita mós ba Didu Traballu Koreia Timor-Leste, i respeita ba diretór DNE, i respeita ba xefe departamentu reintegrasaun, i xefe departamentu deslokasaun, i ba funsionáriu tomak, i SEFOPE, i ba Exelénsia Sekretáriu Estadu, prezensa la iha ne'e tanba preokupa ho atividade Estadu, maibé durante ne'e, iha nia esforsu, mak ohin, mak to'o bele tama iha família nia liman. I boa tarde ba ita hotu. Iha ne'e lori hela família mak toba, primeiru, atu agradese wa'in ba esforsu hirak-ne'e hotu mak toba nia dezafiu ida-ne'e, tantu governu, família, família nia hakarak mak toba ba di'ak, atu esforsu hodi hadi'a ekonomia família. Tanba mak toba mak hanesan aman segundu iha família. Momentu kuandu akontese ida-ne'e, tantu governu, inan-faluk mós la simu ida-ne'e, família la simu realidade ida-ne'e. Tantu governu mós hanoin mak toba hanesan joven, jerasaun kontinuadór ida. Para depois kontinua nia prosesu hanesan jerasaun foun, jerasaun kontinuadór, jerasaun sira pasadu luta libertasaun pátria. Mak toba família konsidera hanesan mós jerasaun kontinuadór ba dezenvolvimentu iha rai doben ida-ne'e. Tantu governu, família lakohi atu simu realidade ida-ne'e. Maibé tanba Na'i Maromak mak hadomi liu nia, mak ohin ba, ho aviaun ohin mai situasaun ida hanesan ne'e. Tanba ne'e mak iha inísiu dala ruma família mai halo aproximasaun ho Estadu. Liafuan ruma karik mai ho triste, mai ho emosaun. Palavra ruma karik iha ne'ebá maka palavra ruma ladún di'ak, ami família husu deskulpa. Família agradese mós ba governu, liuliu Exelénsia Sekretáriu Estadu, ho ekipa tomak nia servisu, Adidu Traballu, nia esforsu tomak, ne'ebé maka ami sempre kontaktu kalan, kontaktu loron, i situasaun ne'e obriga ita oras ida ne'ebé fora de traballu, ita sei nafatin kontaktu ba malu. Informadores, maun Cornélio, ohin ne'e ho ekipa lubuk ida-ne'e esforsu. Forma joven sira para atu kontribui ba dezenvolvimentu. Ita lakohi hanesan ne'e, mas realidade ida-ne'e mak leten planu. Tan ne'e família agradese ba domin tomak, ba governu Timor-Leste nia esforsu halo kooperasaun di'ak ho governu Koreia, liuliu ita-nia belun Autoridade Polísia Marítima, ho patraun bele koopera di'ak, esforsu alternativu oioin, inovativu liu loron tolu. Mas ita governu nia esforsu, nafatin kontaktu, halo aproximasaun, mezmu tempu ne'e bele hanesan nia maluk sira akontese, loron rua tolu hetan, mas nia atu besik fulan ida, maibé governu nafatin esforsu halo kolaborasaun, to'o dia 19 ita bele hetan mak toba, ohin lori to'o mai iha ne'e. Tanba ne'e mak ami família la iha murak mean ida atu hato'o ba, husu ba governu, liuliu Sekretáriu Estadu, Exelénsia Sekretáriu Estadu SEFOPE, ho ekipa tomak, funsionáriu tomak, no manorin-na'in sira hotu, ami kbiit la to'o atu fó buat ruma, maibé husi ita-nia orasaun, atu ita hotu kondisoens di'ak nafatin, atu bele hala'o servisu sira hotu di'ak. Durante ne'e mak karik ami, ida ikus liu mak hanesan ohin dizia hateten ona, ami família fiar iha governu nia prosesu tomak, Nia inan mak hanesan ohin hatete iha nia biodata, hanesan ita-nia matoban, mak hanesan aman segunda família. Mas ohin la iha ona governu, ita kria kondisoens oinsá para inan ne'e bele sente seguru, motiva nafatin nia. Para nia labele sente Manuel ida mak lakon, mas hanesan Manuel ida moris fali atu asegura inan faluk ida-ne'e, ho alin na'in-rua nia prosesu ba futuru. Tanba ne'e parte governu mak hanesan bele mós no rai-metan atu inan faluk ho alin na'in-rua bele buras nafatin família ida-ne'e. Ida ikus liu karik, desde ne'e prosesu akontesimentu dia 25, depois dia 27, aprosimasaun iha ne'ebá. Karik mais liafuan ruma iha média sosiál, parte hotu dala ruma foti sasán ne'e sai kestaun. Liafuan ruma keta liu ba governu, buat hirak ne'e hotu ami família maka triste, ho emosaun, buat hirak ne'e hotu família mak sala. Tan ne'e lori matoban nia naran, família nia naran, husu deskulpa barak. I obrigadu. Di'ak, ida-ne'e maka ita-nia serimónia termus de entrega husi parte governu ba iha família. Hato'o ami-nia sentidu kondolénsia profunda ba família enlutada. Adeus, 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 alin Manuel Albuquerque. Obrigada. Di'ak, deskulpa inkomoda tan minutu balun, família, husu deskulpa hela ba autoridade sira, permite minutu balun. Tanba ita-nia matoban ba hanesan ohin sai suma, liman-ain tomak, mai iha kondisoens hanesan ne'e, tanba ita-nia kultura, ita-nia tradisaun, nia tun ba iha bee laran durante fulan ida. Tanba ne'e maka prosesu tuirmai, konvida aman na'in 10 husi uma lisan Lokermata, bele mai lori tais ida-ne'e ba taka ba kaixaun, simbolikamente kous no simu fila fali no ha'u fila fali Manuel. I família boot Lokermata. Tuirmai, ha'u hakarak konvida hela tiu Karamane, Bidau Darfur. Size lori hela tiu husi Bidau Darfur, husi Karamane. Kous no simu fila fali nia bei'oan, kondisaun mak hanesan ne'e tanba Na'i Maromak ke planu. Hakarak konvida hela tiu Karafeto. Ai-Napa, tiu Agus. Tiu Mane husi Marobo, Ama Meri ho Atia Lume Sakala, ada tiu sira mai ko hitu hitu. Ita-nia matoban. Aman maun-alin na'in 10, Apá Lino, Belaluhu, Ama Karik iha tadi. Mama, hakarak ke maka tai sa ba mama. Aduh. Ai, mama, buat tai sa ratu. Di'ak, ida-ne'e mak ita-nia prosesu kultura nian, Simona família, deskulpa inkomoda tempu uitoan. Ai, aduh, la buat tai sa mama, mama. Entaun di'ak, obrigadu barak, nafatin família hato'o obrigadu dala ida tan ba Estadu. Ami, depois de ami lori ita-nia matoba to'o iha ne'ebá, aban ami hein hela Exelénsia sira prezensa, depois mak ita prosesu kultura, depois maka ko'alia, ida importante aban ne'e, ita-nia matoba ami konsidera Estadu nian. Ami-nian atu de'it, ami-nian depois de fulan ida rua mai. Ne'ebé aban Exelénsia sira prezensa iha ne'ebá, ita konfirmasaun ona, depois de ita misa, ita halo tiha iha 4 horas. Obrigadu barak. Aze, o sai, o sai, amai sai. Ama, o sai. Taka buat ne'e. Taka buat ne'e, taka, taka. Balik, balik, taka. Balik, balik. Hei. Ami bensa pela, ami bensa pela. Iha kotuk ne'e na'in-haat de'it, iha ne'e akompaña mate sira na'in-haat de'it, na'in-haat. Tanba ita haree polísia kareta ne'e, na'in-haat de'it. Família sira la posivel atu bá bele, la rai. Karik família balu la. Ne'e. Ambulánsia bá de'it, família sira hein tan iha sofa. Abin, Abin, mesti pertama kita, Pak. Ba, ambulánsia pertama kita, Pak. Di'ak maluk haree-na'in, ami relata mai ita-boot sira relasiona ho isin-mate husi traballadór ho naran Manuel Albuquerque ne'ebé maka mate husi muut iha Tasi Korea no daudaun ne'e mate isin to'o ona iha Aeroportu Internasionál Prezidente Nicolau Lobato Comoro Dili, ne'ebé simu direta husi parte governu liuhusi Sekretáriu Estadu Formasaun Profisionál Empregu, SEFOPE, hamutuk ho família ne'ebé maka mai simu hamutuk hodi lori ba iha prosesu fúnebre nian. Tanba ne'e ita-boot sira hotu hatene kle'an liután informasaun sira tuirmai. Nafatin akompaña iha ami live streaming iha etapa sira tuirmai. Ida-ne'e mak husi ha'u, Novai Magno, ha'u-nia belun Inocêncio Maia, iha Aeroportu Internasionál Prezidente Nicolau Lobato Comoro Dili, sei fila hikas ba ami estúdiu Televizaun Timor Post, Bebora, Dili.